أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله оалаш яьккхар Даьла деза аьнна. Пайхамар, пайхамар деза салават, дийшача Къуръана аят, даьча зикр. Бечча баса Дала вошта бала венна. Даьла салам-моаршал хилда цунна вай пайхамара, Мухьаммад пайхамара. Дала къайле гучийта вай вай устаза хьанин. Даьла дезал асхьабашта, Даьла элчан вошта, цун овлияашта, тӀарикъат деш меттара устазашта. Устаз Даьла ном цун цӀен Аллахӏ ма вай. Даьла элчан устаза кара вай бусалба дин Маккин ма вай. Цун тӀера сагӀа аш сахьихьа, дуӀайга сацийша деш яхар Аллахӏ. Цунна царна тӀера сагӀа массарга деш, молодец. Даьла элчан устазо, айхьа пайхамара уммата. Веза хинна вола Даьла, тхогара эшар хьайна деш хӀоттий, малхо бетта, тара гуре беркате беза мел цунна кхоачаш бехьа. Балахь аз бе яле, хьалха йита аз, даржа мулк яле, сов яккха. Веза хинна вола Даьла, хьай шорта хинна бола къахетам элчанга шо хьа, устаз беркат хулар. Цунга, тхога пайхамара уммата кхоачаш дехьа, я Аллахӏ.